Tassa atera siullermik uanga tassa Saramina Rasmussenimik taasarpaannga kisianni Salamik, Salamiuvunga. Kuisutiginngikkaluarlugu taava Saaraallunga angajoqqaama qaatulerpunga Salameertoraannga. Kisianni taanna kukkunerusimavoq Salamit kuisutiginngisara taaguutigineqarmat Aatu Lundip aaqqissimavaa, qallunaat nunanut allaaserisimavaa, sumorpiaq allaaserisimanerpaaq uanga nammineq oqaluuppaanga. Tassa Saraminanngortippakkit. Taamaattumik massakkut allakkat tamarluinnaveqarnagit sumilluunniit Saramina Rasmussenimik imaattorput. 1901-imi inuusuugama tassa soorunami inuusimavunga napparsimallunga uummallullunga. Toqunissanik naalaannaraluarsimavaanga meqqunnguaq qanermat eqqaanut ilillugu aalagaangat anersaartornera paasisarpaat. Tassa taama alliartorpunga, qajassuussaasimavunga, pivunga, pivunga pitsanngoriartulerlunga arfinilinnik ukioqalerpunga. Ilaanni arfinilinnik ukioqalerama meeraqatikka pinnguaqatigisaqaakka sissami. Ungatiliusarluta ujaqqanik pinnguarluta anorlillaraangat takuleraraangat raajarsuit sissamut tinigussimasut nuilaqutaasarsuit tamakku qeqquarsuit akornanni ulikkaavilluni raajarsuit qangali aatsaallumi aappalutannguarsi. Uumasorsuit tamakku ersiginermik taajorpagut kinguppassuarnik. Kikkut tamarmik qimmit qinngunnguanik neriartortarput qaarlutik raajatortarput. Tassa taakkua eqqaamasarpakka. Taamanikkut uagut meeraanertik nalani imaat niuertuupput Aarikkut, Aariusikkut. Taakkua tassa niuertuupput ukiut qassit niuertuusimanersut naluagut. Aamma taakku raajat naluaat, suulluunniit tamarmik naluaat. Taava tullinnguupput niuertoqalutsigit Pintrikkut. Taavalu taakku qornikkut kingulliugaluartut taava uterlunga atuartarninnut uterallarlanga. Taava atuariartuarfinnguarput angisuunngitsunnguuvoq ataasiinnarmik initalik atuarfik. Ilua akkajarsuuvormi soorunami mikivissunngilaq atuarfiugami. Kisianni nerriveqarpoq sallilingapalaat katitikkat qapiarujorujorujullugit qangali qillinnguarsi qangali qaqunnguarsi uleqarneq ajorput, tassa sallilingapalaat qapiaannarlugit katiterlugit. Angisuut takisoorujorujorujussuusarput Qasigiarmiut meerartaat atuartut. Tassa naleqqallugit. Issiaveqarpoq pinkinik takisuunik. Issiavivinnik issiaveqanngilaq, pinki tamakku takisuut issiavigaagut. Nipeqarneq ajorpugut iseraangatta, nipeqarneq ajorpugut. Issaassuugut. Tamarmik unippata taava ajoqi oqassooq tussiarallarta. Taava appissuaat ilinniassagatta qinuniarallarta. Taava tussiareerpata annertagut angajulliit ataatarpunartissuai. Taavalu atuarneq aallarnissooq. Ataasiakkaarluta tulleriissaarluta atuakkat ilinniakkagut Biibilit. Imaat tassami tamakku massaattunnguakkut aapitikkut qimareerlugit Biibilimik atuarnerugatta. Biibili atualerutsigu taava ilai ilinniarsimanngitsut ajoqit paasigunigit ajoqeraarput Andreas Dahlin. Ajoqitta paasigunigit oqarfigisuai aqagu atuaqqissuat. Atuariartoruit imaattorputit. Tassa massakkut atuarsinnaanngilat naammattumik. Kisianni itertaassuutit. Allattarfikkut inuup itersua assilillugu itia allaassuarmik ammalortumik imaattussua, tassa atuaqqittut tamarmik itertaartarput. Taamaattumik assupilorujussuaq atuakkat pingaartinneqarput taanna iteqqanngunartorujuugami atuarfimmi takutinneqassalluni. Tamakkua eqqartorlugit tassa atuarutta piareerutta ajoqerpummi aamma uummamminik ajoquteqartaramigooq. Atuareerutta ataatsip tungaanut arfineq-pingasumik aallartikkaangatta ullaakkut ataatsip eqqaani sorartarpugut. Taavalu aninialerutta tussiassapput soraqqajaaleratta qinuniarallarta. Taanna atussuaq. Atoreerutsigu anissuugut. Tassalu angerlarluta. Angerlarutta iserutta illunnguatsinnut nerissuugut sunnguanik angajoqqaata tunniussaani. Nerigutta piareerutta suliassaqartippatigut imaluunniit imertaqquppatigut iminnguamik imertassuugut. Imaluunniit asaaquppatigut naamik taamanikkut ukiukitsunnguugatta asaannik ajorpugut. Imertartarpugut iminnguamik. Tassa taama pereerutta pinngualissuugut sissami. Pinnguareerutta aamma ila naammat qanoq sivisutigisumik pinnguartarluta uanga eqqarsaatigisinnaanngilaq. Kisianni tassa ukiumi sisooraartaqaagut aputikkut, qaqqat innaatigut, mukkittukkut, sisooraartaqaagut uagut atisattaqaatigut kalaallisuut, qarlippaaqartippaatigut angajoqqaata apuserisaratta, apuserinialeraangatta atisarpagut. Maanga aput peqqunagu atisatsinnut. Ilami tupinnaqaaq pikkorisimasusi taama. Kikkut angajoqqaaraagit? Tassa ataatagaara Ole Rasmussen. Anaanagaara Ane Rasmussen. Anaanaga Aasiammiuuvoq. Ataataga Qasigiannguarmiuuvoq. Tassa taamaattumik qallunaanik kiffaasoq tiguinnarlugu imanna imaaliinnarlugu aasap ilaanut nulia ima pisimavaa tappavunga, tappavunga pisimavaa. Taamaattumik salippoq illup iluani assorsuaq. Ipeqanngilaq. Kisianni tassa iteruussivissuaqarpugut, iteruussivik pinngitsuugassaanngitsoq, anarfigineqassanngitsoq, narparta kippaq. Amernut aqilitsiivik. Tassunga kinikkaangamikkami sianigalugit meqquit katangalerpata sigissuaat taamaalillugit. Sigikkunikkit aamma qillertuusarsuarmut kueriarlugu imi uunnattartik uunarpallaanngitsut ameq ooqunagu kiassuaat. Kiakkunikku taava eqartumik arlaat tamarmik kiliulerunikku unninngorluni piiassooq. Taavalu taamaalereerpat ammi nunguppata taanna iteruussivik silamut annillugu ingillugu pusissuaat. Illup iluanut meeqqat kisimik anartarput utoqqaat silamut anariartortarput. Allatut ajornartumik taamaapput. Tassa taama aasaq ullui ingerlalerpata aallarutta angussarsuarni maajimi aput peerutillaraangat paarnarsuit angussarsuit orsummik nassarluta nerikuttuureerutta qisuttarluta angerlassuugut nunatoqaagut aamma anatta iggattarpaatigut ulannerusat qalatillugit panikaasiannguamilluunniit timmisissannguamilluunniit kinaqusilaarlugit imerpalalaartunnguamik sukkulilaarlugit taakku nereqaagut peqqissaatigeqaagut. Nernat nerisarpagut. Pilut nerisarpagut. Aappaluttorsuit tamakkua qanoq paannaat nerisarpagut. Nunap iluani sorlaat errortorlugit saleqqissaarlugit nerisarpagut. Neriuarpugut nunamik. Tamakkuli qajaasat tipigissaatiminnut imaaliorlugit nuttoriarlugit tipigissaatit iluani imaluunniit imeq immerlugu taakkuninnga immerlugu tipigissaatigisarpaat. Allamik nuna tamakkuninnga kisianni paarnarsuarni ulikkaarami paarnaqarnermik sunaaffami ukua paarnat ukiorluunniit uittuunik ingasinnaasut. Uagut nalugatsigit tassa apinialernissaat tikillugu nuniattarpugut nerisaralugillu. Kisianni kimmernarsuit qallu nuna qallumik ateqarpoq. Taamaannak ammalertumik aasiit qeqqatigut tasiilik paavatigut kuunngualik. Qallu taama taasarpaat. Innaat tamavivimmi qinnguanut kimmernarsooq. Uagut naluagut kimmernat nerissallugit, nerisarineqarneq ajorput, seernarmat tamanngerlutillu. Taava sunaaffa imaattut ingallugit, kinequserlugit, sukkulerlugit, ukiorsuarluunniit tamaat paarigaluaraanni silami neqeqatitsiveqanngikkaluarluni, kuulskaapeqanngikkaluarluni, ilaanneqanngikkaluarluni paarisassat. Tupinnaqaat taamanikkut uagut sianiissimasusserput inuillu allat. Taamaalluni aasiit naaruttortoq taamannak tamakkua niuertoq oqartitsivoq. Inuinnooq kimmernaassapput qallunaat nunaanni navalattussanik. Portalimmut 15 euros. Assaa, angisoorsuupput tassa tamakku portallit. Ilaanni tassa ilaasa koruuninnga upallingajallugu aningaasarput maanga nunap ilaani, qeqertap ilaani kimmernani katersillutik tunisisaraat. Taama tassa angutit piniartut puisippata agguarneqassapput illut tamaqqinnaamik. Taavalu orsuissapput quilimmut. Ima, taamanikkut ippunnimik taajorpaat. Ippunnimunnguup 4 euro. Tassa taamani tunissuaq arlalinngorlunga ilaanni puisi orsui marluk ilaanni. Juullilerpat ukiarluni, juullilerpat apilluni suna tamarmi ajornarsippat siku, aallamissaajunnaakkuluppat sikuarnialerluni. Pisannguatik paarisarpaat juullimut nerisassanik toqqorsillutik. Taavalu allamik nutaamik pisaqarunik taava quimut ilissuaat. Imami pisarinngisatik nunami pisatik siku ajornarsigaangat qinorsuarmillu soorlu sikkussanillaraangat angalani ajorpoq juulli qaangilaarnera. Taamanikkut niuertoq oqartitsisarpoq. Piniartunnguup piumasut tamarmik akiitsorniarlutik niuertoqarfimmi. Orsuertalerunik akiligassaminnik. Taamanikkut juullernialersoq eqqaamavara ataataga 8 kronimik akiitsortoq. Ilami 8 kronersuaq juullimi pisiniaraluaratta, pisiniaraluaramik ilarsuaq ukiortaamut. Tassa taama angitigisumik meeraanitta nalaani aningaasaq pisiassallu akikitsigalutik aningaasaq tuffeqartigaaq. Massakkut eqqarsaatigalugu inuuneq aningaasarparparujorujuit tiugaluarutsigit pisiassarsuit allallu akitsoriartortut artornarsiartortut. Juullilillaraangat ullullieriartortarpugut. Tussiarlutalu uagut atuartut allilersut qulaaluat qulit. Tassa erinarsorluta sassarluta meeqqat tussiarnerat utoqqaat aajuku soorlu isiginngikkit oqaluffinnguarput ulikkaarlugu inuit. Taamannak ullugut ingerlammata nalliunnartorsiortanngilagut ataataqaratta. Kisianni ataatarput toqummat aatsaat ulloq nalliunnartoq uagut atulersimavagut. Taavalu maajimi tikinngitsoormat aasap ilaatigut akkaatta aggup illuliorpaatigut killimikkut issuinnaq. Illutta qisunnguit iluaniittut qisuliullugit. Aasiit ima aavinngartuinnakkamik qulilerlugu. Ila nuanneqaaq aamma anaanaga salittuugami aamma uagut soorunami salittarpugut. Mininneqarneq ajorpugut puisikkaangata. Tunisaraluarpaatigut soorunami tunissutaannaq aamma ajornaqaat. Immaqami iliarsuulluni taamaassimavoq. Taavalu qatanngutigigaluarpoq una uanga tullera. Tassa qajaqaraluaruni aalisariarsinnaagaluarluni ikeraannguami. Taava pilerpoq, pilerpoq, aarimmi qanoq uku oqalersoq, kitsissunnguarmujunnguaq ataatama qajaa nanisimavaa. Taava tassa taassuma qatanngutima qajartaaraa. Lars Rasmussen. Ikeraannguaq nalunngilisiuk Qasigiannguani umiarsualiviusartoq. Tamaani aalisartarpoq. Uukkat kanissut suulli uku taama qujanartartigisut aalisaraangat. Taamannak aamma pajugutinnguit pigaangata, nuniassimagaangatta, paarnarsuarnik qajulaartarpugut. Pilluarnartaqaat, nuannertaqaat. Iliarsuulluni kommuni taamanikkut aningaasaqannginnami ikiuutigisarpai. Ataasinngornikkut oqimaatatoqqat marluk timiusiassaq, oqimaatatoqqat marluk orsoq. Aamma arfininngornikkut oqimaatatoqqat marluk timiusiassaq aamma taama orsoq. Aamma taakku iluaqutaaqaat assut atoqaagut qujanartumik. Timiusiorumagutta imaluunniit tunngasoorluta qapoqanngitsumik naqittapaloriarlugu kissarsuuterujussuarmik kissarsuuteqaratta ingartarsuarta naqqanut siaarlugu. Taava qalappat sunaliuna taava mamartagisooq qummeqartorlugu. Taava pinngikutta kinertitsissuugut timiusiassamik. Taavalu taava pinngikutta nillertumik imalerlugu. Tamakkullu atoratsigit ajunngikkaluartoq anaanama qatanngutaa Matiita tikikkami. Qasigiannguani kommuni oqaluuppai, ataatagami kommuniulluni tikinngitsoorami. Oqaluuppai nuutsinniarluta. Soorunami taama sulissutigigamikku tassa akuerippoq, aallartussanngorpugut. Arnat piukkunnartut sisamat ipullutik. Aanngu kina uanga eqqaamanngilara kina aquttuusoq. Umiatsiaamut issuaratta avalartali inuulluaqqusiortorlutillu tusiarlutik appipput. Guutiga illammi qallilaangat. Appittullu anaanagalu qissasertoq. Uagut tamatta qissaseratta. Massa tussiartut ilaa qulligertortut tassami qiallutillu. Taavami inuulluaqqusiinnartut naangaallu aallarput. Akulliit avataatigut, ikamiut avataatigut, Nuummut. Tassami Nuup taanna Akunnaallu ikamiullu akornanni. Ajoqiuffiusimavoq. Taamanikkut Nataniaa, Nataniak, ila Nataniasimanerpa. Nataniami ateqarpoq, eqqaavara ippassaanik. Nulia anaanama illoraa Antonita. Taava apikaarujuup majuaquaatigut, taakkununnga majuarniaraluartugut oqarmat, uagutsinnut majuaqqaarallaratit, nå, oqarlutit taakkunnarumaarpusi. Sunaaffalu taakkunnarnata neriinnarluta qasuerseriarpata iputtugut Aasiannut aallarumaartoq. Tassa taamaalereeratta apikaap qarliliani nutaarsuit aatsaat ulillugillu ernermi taama ernerminut qarliliaraluani Ivajugaluamut. Kunuup taamaaqaterluinnaanut tunniuppaa aak qarlinnguat, qarlinnguat inallannaqaaq ukua piniakkit. Ilami massakkuugaluarpat qanormi taava akeqassagaluarpat. Tassa nuannaartippaatigut aallarpugut Aasiaat tungaanut. Unnuttoq Aasiannut tikippugut. Aperisassuusi aamma ilaanni. Aasiannut tikikkatta anaanama soraluaanut Piiniamut, Piiniap Stokkimut suinuliaqanngitsoq. Qatanngutaa ima illortaara Saalavimi aamma ateqaraami. Tassani, tassa soorunami tassaniippugut. Taakkunaniippugut. Taavalu qalianut innariartortarluta. Tummeraqanngikkaluartut iluatigut silataatigut tummeralik. Aamma kalaallit qangali pigisarigamikku ukialeraangat qaliaminnut qisussanik ilioraallutik. Taamanikkut immaqa taanna qalia illu taanna pisoqaasimagami nuannerluinnartumik saaqarpoq. Tassa innartarpugut aatsaallimi tullutalu. Taamaalilluta tusalerpugut Juunagooq siluleqaaq tikagullissuarmik. Uumaa sunaliuna taamani nuannertigisoq qorsorsuaq avikkaanni qeqqa qorsorpalorusartuinnaq. Ullumiuppat toqu. Tassa oqummeqartortarparput. Oqummerarisarparput. Innarlutalu makeqqiit tunigaangatigut timiusianik tamakku qalianik oqummeqartorlugit ilami nalisaqanngilaq. Ilami sigguugut tassa immaqa orsuit tillinik ulikkaartut sinilertarpugut. Ullaakkut ernipaloriarluta suliartorutta Kasper Brandt sulissuatigut. Aningaasarsiissuugut ullormut arfinermiit arfinermut 1 krone 35 øre. Ila qujanaqaaq, pikkunartaqaaq, nuannertaqaaq. Aningaasaq tassa taamanna aningaasaq angitigisoq uagut tigummisinnaannginnatsigu anaanama tigummisarpaa. Kisianni qatanngutiga suli imaattunngilaq. Qeqarsimannginnami suleqataanngilaq. Eqqaamaviuq qangaanersooq? Aa? Eqqaamaviuq qangaanersooq? Qanga? 1917-imi. 17-imi Aasiannut pivugut. Taava tassani 17-ip ingerlanerani taamatut pivugut. Kiffartortarluta Matita Illunnguamullu illunnguatta qisuit tikimmata anaanama qatanngutaani matiitami. Ukiut immaqa marlungajaat tassani taamaalivugut. Kisianni eqqaassanngilakka. Taavalu pilersaarutigilerparput nammineq uagut illoqartariaqaratta illuliorniarluta. Una nuunnguup noorpiaagallarmat, qiunngikkallarmasoq, taramikku nuupilussuuvoq, nuungatsiapilussuuvoq. Taassuma qaani illulioratta. Sunaliuna taamannak aqqaluartaa ajoqersuuppaatigut qisuit marluk kappuppaat allunaasallit. Aamma taamaattorli taakkua tassa atorpagut. Ukioq qassit taanna najornerparput. Ima kisianni uanga oqaluttuareersimagakku taanna illutta ima uppinnera Nuummi ima oqaluttuareqqissanngilara. Kisianni tassani eqqissisimalluta inuuvugut. Nuunnguup nuuanik. Taava kingorna Kunuut peroqpoq. Taamani umiarsuaqqamut sulisunngorpoq, sunaaffa tassa qanoq taasarnerpaat inuttanngorpoq. Tamakkua umiarsuaqqat anguartaat ilaliuppai. Taava aningaasani katersilluni illutaarniarpoq qisuinnarmik. Taavalu illutaariallaratta qalialerujorujoq. Aajuna illorsuarsuaq tupinnartoq marlunnik initaqarluni. Aappa, tassami angisooq aamma ineqarluni allami mikinerumaamik, tassami nuliarniarami. Aamma taamani tassa suli nuliarnani. Taamaalereeruma illutaallaratta Kunuullu nuliartoq. Qitorniulerlutillu meeraasa allisarfigaat. Uangalu taamanikkut aamma meeraqarpunga marlunnik. Aamma taakkua taanna illut allisarfigaat. Sivisungaatsiartorsuarmi ukiorpaalussuit atoratsigu niuertoqarfiup peqquaa. Imaattornia toqqavia pisiariumavaa. Maanga nuuppugut. Tassani aamma nuukkatta affarleriippugut. Affarleriikkattalu taava qitornani perulermata perorsuarlutik Kunuup aningaasani akiittorluni. Illuliuppaatigut, atinnguatsigut. Qanoq taamanikkut akiittorsimanersoq soorunami naluarput. Ineramiuk. Imanna uanga uummallortorujuuvunga taamani inuusuttuujunnaanngajalerlunga meeraqarlungami tassa marlunnik. Aterami oqarpoq kimut allagersissuara ilinnulluunniit Juannamulluunniit. Oqarpunga uanga toqulereerpunga Juannamut allagarsiinnaruk. Sunaaffalu aalsammisersuit tikillugit inuussallunga. Tamakku ullut atoreekkakka eqqaaleraangakkit puigornaveersaarlugit inuuniartarpunga. Aammalu Aasiammiut taamani napittortorsuugamik iperaqassutilippassuit aataarsuarmi anaanaga ikioriartortarami neqini aamma pissaaleqinata aamma inuunikuuvugut. Aasianni drengeskolemi aamma sulisarsimavutit? Taava suu, tassa taakku meeraqarnangali suli drengeskolemiippunga. Drengeskolemiikkama Aasiannut pivunga drengeskoleqanngitsoq. Aatsaat kingorna, aatsaat drengeskoleqalermat ilinniartutut tikititerput. Aamma Kunuup ilinniartunngorluni pikkorinnermummi ilisimasorsuugami. Taava allarparujuit tamaasa puiorlugit. Taanna Kaalinnguaq taava aamma Kunuut taakkua kisiisa eqqaamavakka Kaalinnguakkut taanna utoqqaattuanniittoq. Taannalu Kunuup aamma qangali toqoreerpoq tassa. Soorunami taakkua ilinniartut kisiisa ilaat tamaasa puiorpakka. Kisianni pigeskole napparneqarmat qanoq oqassunga pigeskolitaallarmata nunaqarfinni ilinniartussarpassuit tikeraarput. Arnat. Tassani uanga drengeskolilu pigeskolimilu ukiut 15-ingajaat sulivunga. Taavalu Juaanna aamma kiffaqasiunnikuuara. Taannalu ukiut 17-it sulivoq. Uanga uummatinnut najoqquteqarlunga taamanikkut suliunnaartikkaminga nakorsap. Napparsimasorujuullunga Napparsimavikulunnguamik toqungajallunga allaat. Napparsimammut pigama toqussara ilimaginerusimavaa taamanikkummi aali sulisunga. Naalliullunga sulivunga inuutissarsiorlunga. Sapilerakku akiorneq sapilerakku aatsaat nakorsiarpunga. Nakorsiaramalu tassa nakorsaq unitsippaanga soorunami taama sunaaffa uummassuara allilluni sunaaffa puammik illuinnanerai issanngunermik ilungersornermik naalliunnartumik sulillunga. Tassa tassa napparsimavikuluup sanianiippoq barakkinnguaq. Tassunga barakkimut tuberkulosetti uunga inaanut pinnanga barakkimut pivunga. Aamma tassaniittut inuit qassiunerput. Taava tassani tassa issannguneq ipianeq atorpara. Qanoq ittunik nakorsaasersortarneraanga puigorpara, eqqaamarpiarunnaarpara. Kisianni siniffiliornialeraangaminnga aqqartinnangaluunniit inuit marluk kivillunga siniffilioreraangassannga ilisarpaannga. Mianersuuttorujuugaminnga. Taamaalluni nakorsaq oqarsimavoq juumuunut immaqa salami toqussooq angajoqqaavinut allatsitsisimavoq angajoqqaannut. Anaanaga toqoreersoq ilaqutannut allatsitsisimavoq. Taava 1954-imi. Allatsitsisimavoq. Salami unnummut toqunissaa ilimagigatsigu saniani ornissinnaavarsi. Tassani aamma tupinnartoq takusara sinnattulerpunga. Tassa sunaaffa palasivik manna oqarpoq oqaluttuarigakkit aaqqereerlunga kingorna. Taanna sinnattuunngilaq takorluugaq. Taava iseriallarama inersuaq inooqanngilaq, ilisaqanngilaq, nerrivissuaq kisimi. Qaani suunersoq, orneriallarakku inuup timaa, nioqanngilaq, taleqanngilaq, niaqoqanngilaq. Taava isumaliulerpunga ilaa kiami taavaana timaa. Inoqaranilu tassani qissigilerpara saninni qaqortoq. Inuk saninni sumillu aqqartumik takunanga, isertumillu takunanga. Aamma akinni taamaattoq. Uangaluunniit qiviarnanga. Taanna passutileraat peersisarput sumillu pigigalugu takusaqassananga. Taamaalluni ammalortoq nuilerpoq angisuup ammalortoq. Taava inuup uinigigaa uanga paasivara. Taamaalilluni soorlu qiviarlunga imannak oqarami. Takkuutimik. Nappaateqaruttorami. Kisianni uagut suliarilerparput tassa ajunnginnermut aallarputit. Taamalu taamaalimmannga sikornerlungalu anersaarpunga tassalu marlorujorujunnik anersaarpunga malittuinnarnik. Tassalu paasillugu qangattartikkiartuleraannga sumillu taakkuninnga imaattornanga. Inunnik takussinnaajunnaarlunga isikka ajormata. Tassa isigisaarussimagama. Marlorujunnillu anersaarlunga anersaarnerujorujorujunnik. Qaatuleriallarama siniffinniillungaana. Taava isinneq qaaqqusigama. Isinneq qaaqquseriarlunga Kunuup ornikkaanga oqarama. Oqaasera ammanerulluni. Ilaa toquleramaana takusarissinga. Kisianni immaqa toqussanngilanga aatsaat sinnattorpunga. Taamaalillunga tassa ilisimajunnaartutut oqarnissaq soorlu sinilerpunga. Ullaaq mallimiigooq ilisimajunnaarsimagama ulloqqulersoq tassami sinnattuutigiinnarlugu taamannak. Tupinnartorsuit uannut misigisarpassuit misigisaagaluarput kisianni aamma massakkut uanga qasujagama tamakkerlugit oqaluttuarisinnaanngilakka. Kisianni inuunera Aasianni nuannersorsuup nuukkatta. Arfinermiit arfinermut corona 35-arsuaq. Taavalu tassa tamakkujani qallunaani Ikioqqaartarlunga, errorseqqaartarlungalu pigeskolimut, drengeskolimut, siullermik drengeskolimut, pigeskolimut. Taamaattumik ullumanna tikillugu iliarisimasarpassuarma ilaanni pilluaqqullungalu raatiukkut imaattoraanganga tuppallerisaqaakka.